KS Lian YouTube channel panin ah ong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni September kha ni 20 in ah Kawlgam sung hot news a deuh pawlkhat le Chin State sung thuthang pawlkhat genna nei suk ni. A masa in ah i gen masak ding thuthang ah ahih leh India kumpite lam panin ah KIA te i khutnuai ah tu laitakin ah om ahi a minthang mahmah misia tattuh a kici leimanphate pen India te lam panin ah tawh sawm ci ni maw, lei sawm in ah hih bangin ah a lei sawmna etkholhna nei nuam uh ahih manin ah a sin nadingin ah pawlkhat lakna neih nadingin ah India le KIA kikal pen kihona nei khin ta hi ci-in ah kitheikhia hi. Tua kisai in ah ahih leh pen India kumpite lam panin ah Kawlgam myohpai lamah om mate KIA te i ukna huam sunga misia tattuh hih leivan manphate pen kam kikupna om hi cih thu tawh kisai a zaitha media te tungtawnin ah kitheikhia hi. Tu laitakin ah KIA te i khutnuai ah om ahi leimanphate pen a beisa in ah Sente in ah lak cihtakin ah a la mate, lei cihtakin ah a lei ahi hi. Galvai hangin ah Sente lam panin ah leina a khawl ci ni maw, Sente in ah ko lei kei leng kua long lei ding hiam cih bang tawh a khawl uh hi in ah Sente in pen a deih lo hi peuhmah lo. Tua ciangin ah KIA te lam panin ah zong no deih lo nei uh le mate, no hih bangin ah ko i nasepna ong nawngkaisak nei uh a le ci-in ah amau zong gamgi khak pah ci ni, paisa hun in ah Sen le KIA pen kiuitui pha lo ahih manin ah hih misia tattuh vai tawh kisai in ah ong lem thei lo suak in ah tu in ah KIA te lam panin ah India te tungah zuak theih nading, India te tungah puak theih nadingin ah nasiatakin ah KIA in ah a vaihawm laitak ahi hi ci-in ah zong kitheikhia maw. Tua hih misia tattuh hih leimanphate pen hoih taktak maw, hoih taktak lo cih pen a lakna nei masa ding ahihna kiza in ah Sente in ah hih bangin ah lei sumsum piang a nasepnate i kikal ah hih India te in ah a tuh tawh kibang hi ci-in ah zong a gen om hi. Tua hi in ah hih KIA te kiangah hih leimanpha tawmkhat la masa dingin ah India kumpite i kiangah mate puak dingin ah tua panin ah sitna nasiatakin ah nei khin ding a mate amau i deihna zah in ah hih misia tattuh pen manpha hiam, a kicing ding hiam cihte pen sitna a neih ding uh pulak khiatna nei in ah India kumpite lam panin ah kumpi ahi nai lo mate kipawlna KIA te tawh kimuhkhopnate pen a July kha panin ah online tungtawnin ah nasiatakin ah kimuhkhopna nei hi ci-in ah zong hih company tuamtuamte tungtawnin ah zong kitheikhia hi. Hih leimanphate pen a puak dingin ah zong geelna nei khin ta banah hih vai tawh kisai in ah media te lam panin ah kiciantakin ah India te ta le KIA te tungah dotna nei hi mah le bangmah genkikna mate zaitha media te in ah bangmah dawnkikna zong nei tuan nawn lo hi ci-in ah media te i Khit Thit media te tungtawnin ah a kitheikhia ahi hi. Kachin te pen Sen tawh a kiuitui nawn loh ciangin ah amau i gam sunga leimanpha piangte pen India lamah zuak ding ahi hi. Hih bangin ah India lam zuak hi le pen ei Chin State lam dong mate, Kachin panin ah Sagaing lam nawk, tua panin ah Tamu lam cih bangin ah pen a nawk kul hi tuak hi. Hih vai tawh kisai in ah mailamah bangci danin ah KIA te le India kikal pen ong omto ding hiam? India in ah pen lungkim henla hih leimanphate pen ong lei taktak le pen KIA in ah hih gamgi vai tawh kisai in ah nasiatakin ah pan pen limlak mahmah dingin ah zong kigen hi. Tedim Ciau pen nawk ding a ci zong om maw, hih vai tawh kisai. Ahi zongin ah hih bel upmawh ciang hi bekin ah hi taktak ding maw, hi taktak lo ding cih pen kithei nai lo phot hi. KIA Kachin galkapte i lakna sa mun ahi Phakan myone sung ah zong SAC in ah lak kik nadingin ah nasiatakin ah hanciam hi mah leh KIA te lam panin ah khakcip in ah nasiatakin ah a kapna uh hangin ah mi 20 bang si in ah tampi takin ah liamna ngah in, hih Kachin pyine sung mah Huaimaw sungah zong nasiatakin ah kido kikapna mah om in ah KIA te lam panin ah Tancheika Tengka nam susia zo hi ci-in ah kitheikhia hi. September kha ni 9 ni Phakan myone sunga om KIA kipawlkhawmte in a lakna sa maw, hih Phakan myone Seyokha khuakim ah pen SAC in ah nasa takin ah galmai a nawtna panin ah KIA te in ah um ci-in ah nasa takin ah khaktanna a nei uh ahi hi ci hi. Hih bangin ah khaktanna a neihna uh panin ah SAC te 20 bang si in ah a dang a cian lai mi 10 kimte zong taimang uh hi ci hi. A site i luangte hi leh pen tuni tan ciang dong pen la ngam nai lo in ah hih bangin ah nusia cip uh hi. Tu laitakin ah Seyokha khuakim ah zong nasa takin ah kido kikapna om lai in ah SAC te in ah vanleng tawh zong bom khiatna nei hi ci hi. Tua bek tham lo hih Kachin Pyine sung mah Weimo myone sunga Lamin khuakim nai ah zong nasa tak mah in ah zong kido kikapna om in ah ni thapai phial bawng September kha ni 20 in ah om in ah vanleng tawh zong nga vei bang bom khiatna nei in ah KIA kipawlkhawmte in ah Tancheika tengka dan pongsan khat maw, tengka dan namte pen khat pen susia zo hi ci hi. SAC makaipi Min Aung Hlaing pen Sen gamah amau i galvai tawh kisai galvan neihte pen lahkhiatna pawi ah a pai SAC makai Min Aung Hlaing a ciah kik tak ciangin ah ama i nasemte i tungah bang gen hiam cih leh Sen company te pen Kawlgam sungah hong pai dingin ah hih vai tawh kisai mete amau Sente pen promotion ci mai ding maw, a dang tawh kibang lo in ah amau i nasep theih nadingin ah kivaihawmsak ding ahihna dungzui in ah amau i nasemte pen hih bangin ah hoih takin ah lam a lah theih nadingin ah vaikhakna nei hi ci hi. August kha 30 ni panin ah September kha ni 6 ni kikal pen Sen gamah va pai in ah hong ciah kik tak ciangin ah Sen company te in ah Kawlgam sungah sumbawlnate pen nasa takin ah hong sep theih nadingin ah Min Aung Hlaing in ah ama i nasemte tungah hoih takin ah vai a hawmsak theih nadingin ah zong vaikhakna a nei ahi hi. Naypyidaw ah om galkap lam media te in ah a genna ah ahih leh pen hih bangin ah nasepna a neih theih nadingin ah Sente in ah a dang tawh kibang lo in ah nasepnate pen a tawm bei theithei in ah sepsak ding a kipan in ah van lei van zuakna lamah pen hih Sente i sum ngiat mahmah zong zang ding hi ci-in ah zong ki-um mawh maw. Tua hi in ah Min Aung Hlaing in ah hih Kawlgam le Sen kikalte pen nasa takin ah kizopna a om theih nading le bangci dei a kilunghimawhna cih bang mate supna baina om loh nadingin ah kivaihawmsak ding hi ci-in ah zong pulak khiatna nei hi ci hi. Tu laitakin ah Sente in ah Kawlgam sungah nasa takin ah amau i sumbawlna ci ding maw, Kawlgam sungah nasepna a neihna uh pen Zakhai sungah Kyaukphyu a hih tui gei a mate a nasepna uh le tua ciangin ah zinante a kipan hih gas pipe pi mate tua a lakna cihte pen a nasep lianpi lakah a kihel hi in ah Zakhaite in ah amau i Kyaukphyu myone la zo hi leh bel Sente le SAC te bel kisaina om nawn lo ding suak hi. Dena i gen masak ahi Kachinte i ukna huam ah tung khin mate. Kachinte in ah tu in ah a ukna uh Misia tattuh bang pen a paisa in ah SAC ukna huam sung a om lai in ah amau Sente tawh nuamtakin ah a kileilei uh hi in ah tu in ah Kachinte in ah hong lak zawh tak ciangin ah galkapte tawh kisai nawn lo ta in ah direct in ah Kachin thautawi mate kumpi hi nai lo hi mah taleu India te tawh kiho theihna ong nei ziau ahih manin ah Kawlgam galkap mangpipa in ah na sa mahmah ding hi. Daw Aung San Suu Kyi ngap lo hi cih vai tawh kisai in ah SAC te lam panin ah hih pen thuman lo hi cih in ah a genna uh dungzui in ah Daw Aung San Suu Kyi i tapa ahi Theng Len in ah hih vai tawh kisai in ah ka nu tawh hoihtakin ah direct in ah hong kihosak un, tua hileh no i thugen ki-um pan ding hi ci-in ah ngetna nei hi. Daw Aung San Suu Kyi pen lungtang natna nasia mahmah ahihna tawh kisai in ah ama i damlohnate pen a bawl thei dingin ah mate a kilak thei dingin ah siavuante tawh kibawlna neih theihna dingin ngetna nei hi mah leh SAC te lam panin ah nialna nei ahihna, a maitapa ahi Kim Aris maw, a Thenglen in ah September kha ni 5 ni in ah suahkhiatna lai nei khia hi. SAC thugen khuan ngah ahi Zaw Min Tun in ah hih pen thuman lo hi cih bangin ah thuhkikna genkikna nei in ah, tua hangin ah a tapa in ah ka nu tawh direct in ah amah tawh kimuh theih nading, kiho theih nading in ah ngetna nei in ah, hih bangin ah nong kimuhsak uh leh pen ama i damlohnate pen kitheikhia pan ding hi, no i gennate pen ka um pan ding hi, ci-in ah a Kim Aris Thenglen in ah ngetna a nei hi in ah, hih tawh kisai in ah kihosakna nong neih kei uh leh pen no i thugente pen ki-um zo lo ding banah, hih bangin ah ka nu pen mancip in ah a innkuanpihte a kipan ama i thongkiat vai tawh kisai ah nasep vaipuak a late le siavuan siamahte na leng dong pen kimuh theih nadingin ah phalna pia vet lo in ah, hih bangin ah khaktannate pen a deihhuai lo nasepna, a sanhuai lo nasepna hi ci hi. Kum 80 kim bang a pha ka nu ahih leh pen hih bangin ah thong sungah koih cipcih pen ama cidam nadingin ah zong tampi tak sukha mahmah ding hi. Mihing hihna mate ei a suakta takin ah mihing khat i om theihnate pen a khaktan uh ahih manin ah hihte pen ngongtat nasepna hi in ah, tua banah kei i ka pu zong pen gam le nam a ding mate suahtakna ngah nadingin ah a nuntakna hong pia khin banah, tu-in ah ka nu zong hih bangin ah hong hihsaknate pen thong sungah matcipna hangin ah a sih ding pen ka phal het kei hi ci-in ah a tapapa in ah pulak khiatna nei hi. Daw Aung San Suu Kyi pen kum 80 bang hi khin ta banah ama i cidam nadingin ah zong lunghimawh huai ding dinmun, a kum zong hi to ta ahih manin ah hih bangin ah matcipna, khumcipna cihte pen ama dingin ah haksa mahmah ding ahi hi. Thong sung panin ah hong nusiat ding pen ki-ummawh zaw pian mawk hi. Kawlgam lah hoih pak kei mawk henla hileh SAC lah khah pak het lo ding ahih manin ah a suahtak ding pen lamet huai het nawn lo hi. Kalaymyo Kawlpi a thupiang SAC te in ah mi matnate pen sun in ah a neih zel uh hi mah leh tu-in ah nitak na leng in ah matna nei ta uh hi ci-in ah mipite tungtawn in ah hong kitheikhia hi. Hih vai tawh kisai in ah Kawlpi a om ahi SAC te nasepna a encik mahmah khat i genna ahih leh pen hih bangin ah nasepna mi lakna cihte pen nisim in ah a neih det uh ahi hi. Tu-in ah nitak khuazin khit a kipan pen inn na lengah pai in ah matna zong om ta hi. Ta li le nga a nei khin pasal pa ahi khinte na leng dong pen matna nei ta mawk uh in ah, tu-in ah ahih leh pen SAC in ah mi a kisapna hangin ah inn na leng dong pen a man ta uh ahi hi. Khuazin khit tak ciangin ah hih bangin ah matna a neih zaw deuhnate ahih leh pen Pyusawhti-te i tenna vengte khawng le amau a theih ngiatnate mun ah pen pai in ah a man uh ahi hi. Nung deuh mahmah in ah zong pen an ne in ah a om pawlkhat zong man in ah paipih uh hi ci-in ah Kawlpi a SAC te gamtatna tawh kisai a encik mahmah khat in ah a gen ahi hi. SAC te in ah a paisa in ah lampi tungah mate a matna nei ei kei le bawlung kuan a a om khangnote a kipan niangtui sai cih bang, zu sai, an nekna cihte pen khangnote pen matna a nei zelzel uh hi mah leh tu lamtak ciangin ah inn na leng dong nitak khuazin khit tak ciang pai vingveng in ah man cih bangin ah amau i gamtatnate pen hong nasia to tektek ta ahi hi. Kawlpi huam sungah hih Mingala Aw Inn veng sung a zong pen nitak khuazin khit tak ciangin ah a matna a neihna a zong pa in ah Awngtitsa veng a zong hausapa i makaihna tawh khangno pasal pawlkhat zong matna nei in ah tua matte uh pen SAC te i phualpi maw Kawlpi a dahkahsa a zong puakna nei pah hi ci-in ah mipi khat in ah zong pulak khiatna nei in ah August kha 17 maw paisa in ah Tua ni a kipan September kha ni 1 ni kikal pen Kawlpi huam sung veng tuamtuam panin ah amah tawh pen pasal 50 bang pha khin ta ding hi ci hi. Hih bangin ah SAC te in ah a matnate uh ahih leh pen a paisa in ah pen sum tawh kitansak kik cih khawng ngah hi leh tun tak ciangin ah sum tawh bek ngah nawn lo. Tua a mat pa uh i tangin ah khat pen paisak lai ding cih bangin ah nasepna ong nei ta ahih manin ah kibat khak le pen baih het nawn lo ding cihna hi ta hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah SAC te in ah veng tuamtuam hi ta leh misitna nei kawikawi in ah Kawlpi sumtum pusuak ah zong nasia tak mah in ah sitna nei banah hih Kawlpi khuasung maw, zato siamahte i sang mai-ah misitna nei in ah tua pan ah Saint Mary sang mai-ah zong gate khat mah bawl in ah hih Kawlpi huam sungah lut mawtawpi vanpuate zong pen a kilawm lo zah dongin ah sum ngetna na leng dong pen nei uh hi ci hi. Tua hi in ah Kawlpi pen a uthuai het lo mun khat hong suak ahih manin ah khangnote diakdiak pen Kawlpi peuhmah i om het loh ding pen hong thupi zaw ding hi. Mizoram State sungah Chin pasal khat, Thantlang mi khat pen ama i vanpuak khamtheih guihtheihte tawh a kiman hi in ah, hih a kimatna pan ah taisim hi. Lau lua ahih manin ah lui a kanna, Ciau lui a kanna panin ah tui kia in ah hong nusia ci in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah thu le la ahih leh pen hih tui kia in ah om ahi Chin pasal khat pen ama i omna Thantlang Salen khua a om khat hi in ah a min pen U Suai Cong hi in ah ama i tuanna mawtaw tawh September kha ni 4 ni in ah Lawngtlai District Pankhua khua panin ah ama vanpuak vankham tawh a kiman in ah hih tua mun panin ah a taisim ahi hi. Hih tawh kisai in ah thu le la thei khat in a genna ahih leh pen a kimat ni ngiat mah in ah zong a tai pah ahi hi. Hih a kimatna mun kim ah pen gate om kawikawi ahih manin ah gam sung tawn in ah a tai ahi hi. A zing ciangin ah Vatalek khua lui ah pen liamma honpi khat tawh a sisa in ah kimu hi ci in ah kitheikhia hi. Ama i vankham puak tawh kisai in ah a kimat hun laitakin ah U Suai Cung pen taisim nuam ahih manin ah kunza lei lei ding ci in ah sai-ah a paina panin ah a taisuak in ah mi muhna ahih kei leh a khuasung tawn ngam lo mate gate tampi tak zong kikoih ahih manin ah gam sung tawn in ah a paina panin ah September kha ni 9 ni in ah tui kia in ah hong nusia ahi hi ci hi. Hih tawh kisai in ah ama i kithuahpih ahi a mawtaw hawl thawnthawng zong pen a mawtaw tawh kiman suak lai in ah amau i nasepna tungtawn in ah thukhun zui in ah mate thu kibawl ding in ah kikem suak lai hi ci hi. Tua ciangin ah Sagaing tai Kalaymyo tawng pai lam maw, hih KKG te i lakna beisa hun in ah Gangaw ne lam pen tu in ah SAC te in ah mimal 200 bang tawh nasia takin ah September kha ni 5 ni panin ah galmai nawtna nei hi ci hi. Hih galvai tawh kisai a theih khat in a genna hi leh pen kido kikapna bel August kha sungin ah om zeuhzeuh hi mah leh tua zahpi in ah hi lo lo in ah khawl zel kikap zel cih ahi hi. Tu in ah September kha ni 5 ni a kipan in ah mimal tampi tak zang in ah galmai nawtna SAC te a neih uh tak ciangin ah kido kikapna pen a nasia mahmah ahi hi ci hi. Hih Kawlpi le Gangaw kikal a om ahi mate hih Mantaw ci a kipan Awngtaya cihte, Cianta khua cihte pen KKG te makaihna tawh maw, a diakdiak bel CNF suak mai ve, KKG te bel CNF khutnuai a amau CNA te i cih bangbang in ah a gamta kipawlna ahih nua dungzui in ah amau pen a thahat hong suak in ah kipawlpihte tawh pen a February kha maw tu kum sungin ah kha nih sungin ah a lakna sau munmun le mual ahi hi. Tu in ah SAC te lam panin ah a lak kik zawh nadingin ah mimal 200 bang zang in ah hih kiteelna om ma in ah Kawlpi le Gangaw kikal a om a khahsuahna mun le mualte pen lak kik zawh nadingin ah na a sem uh ahi hi ci hi. Tu laitakin ah SAC in ah kiteel nading a gelna sung panin ah party nasia takin ah a dem dingin a kithawi NDF party te a kipan a dang thumte pen SAC te in ah hepkhiatna nei uh hi ci hi. Hong tung ding election ah nasa takin a dem dingin a kithuai mahmah maw, Amyotha Democracy Enhasu Party ci-in a MDF a kipanin a Amyotha Nainganyi Democratic Party DNP le Amyotha Party Mon le Pyidaungsu Letama Lotama Enhasu Party hih teng pen September kha ni 9 ni nitak lamin a SAC te in a a phiatna tawh kisai in a pulak khiatna a nei uh ahi hi. SAC te i suahsakna ahih leh pen NDF party te in a amau i party mimal ciapteh zah a kisam zahte pen kicin lohna hangin a kiphiatkhia hi in a, a dang thumte ahih leh pen amau i ciangtan zah tawh kisai in a zum a kicing in a hong zo lo cih tawh phiat uh hi ci hi. Hih bangin a a khakcipsak mate a phiatsak uh NDF le DNP a kipan Amyotha Party Mon hih teng thum ahih leh pen Kawlgam bup huam in a a dem zo ding party te uh ahi hi. NLD party lui ahi Daw Sanda Min a kipan NLD sunga a pa khinsa NLD sunga party mekuang lui pawlkhatte pen NDF ah a kituah mang uh hi mah leh tu-in a SAC te i phiatna lakah hong kihel a suak ahi hi. SAC te in a hih bangin a Kawlgam level ah a dem ding party om tak ciangin a lausim giugiau mate hihte pen me kipia leh amau ngah het lo ding cih thei uh ahih manin a tua hangin a paulap zongin a a phiat uh hi kha ding hi ci-in a kigen hi. Zogam sungah thuthang khat i gen ding ah ahih leh bel CDF Tonzangte le Khampat lama om Zo Army te pen kigawm khawm bek tham loh galvai savai nasepna khat peuhpeuh ah kihuh dingin a tangkona nei khia ta uh hi. Hih tawh kisai in a August kha 25 ni in a amau i thukimna a neih uh ahi hi. CDF Tonzang Zo galkap pen a masa lamin a CDF Tonzang galkap a kici ahi hi. Tu-in a ahih leh mipite i lunggulhna tawh kizui in a CDF Tonzang Zo galkap cih bangin a a min kilaih hi ci hi. Hih tawh kisai bel amau CDF cih kul lo a Zo galkap ci suk ziau le mate. Ahi zongin a CDF Tonzang mah deih gaigai uh hi ding hi. A nungah pen Zo galkap a behlap uh suak in ci-in a tua zawh sawt lo in a zang lamah om Zo Chin Defense Force, Zo Army thautawi kipawlna khat hong kiphutkhia in a tua tak ciangin a CDF Tonzang Zo galkap le Zo Chinland Defense Force, Zo Army te kikalah buaina tawm khat hong om in a hih tawh kisai in a buaina tawm khat om hi mah leh hih kiho theihna hong om in a tu-in a hih leh bel buaina teng pen om nawn lo zah dongin a hong om ta in a galvai na le kihuh theih ding dinmun in a kiho theihna om ta hi. CDF Tonzang Zo galkap le Zo Chin Defense Force, Zo Army te pen CNF, CNA te tawh kipawl in a CDF thautawi kipawlna khat ahi hi. Minam khat le khat a kihihna tawh kizui in a galvai savai ah kihuh loh phamawh ding ahi hi. Tua ahihna dungzui in a tuni a kipan in a CDF Tonzang Zo galkap le Zo Chin Defense Force, Zo Army te pen minam khat kihihna dungzui in a galvai savai a om leh khat le khat kihuh ta ding hi cih thuken tangkona kong nei khia hi ci-in a CDF Tonzang makaipi Thang Suan Mung in a pulak khiatna hong nei khia hi. Amau lam pan bel hih amau kigawm theihna tawh kisai in a pen a thupi mahmah suak hi. Amau zia le tong pau le ham a kibang sitsette pen a nung deuh a kha nih kha thum lai in a buaina lianpi a kido kikapna hih lian lo hangin a ki-elna tampi tak om ci ni maw. Ahi zongin a tu-in a galvai savai ah kigawm khop theih nading dinmun ah hong kiho thei ta uh cih pen kipumkhat thei uh, a kipumkhatna uh pen kei bang a thupi sa mahmah ing maw. A dang thautawi kipawlnate ahih leh bel kiho thei ding khat zong ka mu om kei maw, mai lamah a kituahtuahna ahih kei leh a ngap le ngap cih dingin a om vive thautawi ahihna mai lamah Tedim gamhuam sungah thautawite bel muh nop to kha mahmah ding hi. Tua lo thuthang i gen ding hot news la om nawn kei in a tuni tua zah tawh thuthang genna a mansak hi ni maw.